gorí no farer agor dóilla. Duniyar muúntu ítararé ekcon loibar de endilla ekkán decór muúntu añárattú ítararé loi zaiyóre, ei Mogoré añárattú ekkán sai cúkura no foitto né ítarar loi. Ettefak gorí baade na ítarar motó añárattú miliyóre Borma zalem militari hókumotor zura foitto de. Yían goijjó no onora, no goró. Yían no goró de tolla mumkin de ki óibo hoi fare na ehón? Ki óibo hoi fare na? Ó todi cíng benor dóilla, cíngor dóilla. Bangladecóttu Mog ókkol loi zai zeto maze Arkanor maze bógara dibo Rohingyar zominor uore, hétun maze, hétun maze ehsas óibo. Hétun maze Abu Mazi hoil de hotá yián hétun maze ehsas óibo onorattú. Ehón ehsas no óibo. Ehón Rohingyare jenosaid gorí de yián onorattú yián eto dhoóñr no, onorar nozoror maze hondán dhoóñr de hoi fare na. Onorar hotá, onorar koumor uore to lidar hoibálla. Hé, onora dhoóñr manúic hoibálla, onorar elómdar hoibálla, onorattú ikká nozor de, kurusir uzu nozor de, onorattú ikká nozor no. Rohingyare jenosaid gorí de yián tuáñrlla buli honó hotá hoddé no. Lekin ehón no óileyo ehsas, ó mikká zaiyóre ehsas óibo. Eto maze Bangladecóttu, Tibbotottú, Bangladecóttu, utu loi zaiyóre eto maze Rohingyar zominor uore eto maze Mog bagi ókkole femili Mog ókkol loi zai bógara dibo, hétun maze ehsas óibo. Ó mare, Mog loi añára ki goijjílam de? Añára enke kissú no gorí ken Mog loi sáñt dilam, ehón to Mogore añára rat duwaiyé. Hétun ehsas óibo. Hotá yián mone raikkó, fóra no felaiyó. Hétun maze ehsas óibo. Hétun maze ki gorí hoi fare na? Ó mare, añára ettefak unity óiyore, ehón to Mogore maro. Ehón to Mogore maro. En hámaká hoiba, hámaká geranti hoiba yián. Mogore ehón dine sáñt dór, honó kissú sára, ítara hámaká age zai hotá yián hoiba. Ehón Mogore duñro. Íba óibo de Rohingyar ahéri lorai. Íba óibo de Rohingyar ahéri lorai, bazi ókkol. Arkanor zominor maze asól lorai zennúa, íba baki táki giyói. Yián buzáibolla añára saiddi. Zará Mogore kissú sára sáñt dór, sáñt no dóan hoiddé no, ekcó moto sáñt dó. Mogolle añáralle ekcó moto sáñt diya foribó, mila foribó, lekin Moge añárare sáñt der né bazi ókkol? Moge añárare hókkan hári loiyóre jenosaid goráibo de Mog no né? Hé Mog loi añárattú keéngorí ítarar loi suluk gorá foittó? Ítarar loi añárattú keéngorí dhil gorá foittó? Yián onora goró né, goijjó né? Ekkán sasi goijjó né ítarar loi? Ekkán duniyar muúntu, duniyar supar pawar dec loi, decor muúntu loi zai, Mogore, Rohingya dhaidhar ókkol zai, ekkán sasi goijjó né, wada hát goijjó né, ekkán zinis goijjó né ítarar loi? No goró. Goille koumor muúntu aní dekó. Zodi yián goijjó de óile, Allar kosóm hoiddé, añí Allar kosóm hoiddé, añí nize hoiyúm Rohingya koum Mogor sáñt diyum hoiyúm. Yián sára Moge honódine onorare hók no dibo. Hári loibo de, zaga zobin hín añára kóndiyore loi diyum, tuáñra kissú nai eçé. Tarikot zaiboi, tarikot to no fariba, kiyólla hoi faro na? Añára cúruttu héndiye golot gorí aiccí. Cúruttu héndiye golot gorí aiccí. Tarikot gele no fariba. Ítara sóiyi tarikore buzáiyore, Moge leikké de tarik Rohingyare hókottú marum gorí. Beijing ókkolor zomanar, Beijing ókkolor zomanar hotá hoiddé añí. Aijja kailla tarik hoiddé no. Beijing ókkolor zomanar gine Rohingya tarikore buzai. Ítara ki goijjé hobor nai. Tarare Mog banai félaiye bekkún. Rohingyar Beijing accíl de ínoró, tarare Mog buli dawa gorer ítara. Yián arekkán part, yián añí areddin hoiyúm, mor bái yián. Tarikot gele to no fariba. Tóile étun maze keén hobor nai, Moge zotó maze Rohingyar zaga zomin háile Rohingyar zominor uore zotó maze Mog ókkol loi zai de bógai dibo, étun maze u Mogor sáñt dile diba, ítarattú ehsas óibo. Ó mare, añára ítarar loi honókkan sasi no gorí, wada no gorí, keéngorí sáñt dilam. Iíne de añára dehá dile. Hétun maze tuñí nize hoiba, tuñí nize hoiba, Mogore maro. Étunot íba óibo de ahéri lorai, Rohingyar ahéri lorai. Íba maze ziti faille failla né, ar noóile Rohingya asé de ín hótom ói zaibo. Bazi ókkol, yián óilde dur. Arekkán añí tarikor babote onorare nizottú baiththá gorí hotá hoi. Bakiyó, aijjó wokto asé, aijjó wokto asé, ó Rohingya ókkol. Allar uore bórosa rakó, aijjó ettefak asé. Ehón uddá ettefak asé. Hé, wokto asé. Onora ettefak de unity ói. Mogor loi zendilla gorí dhil gorá foré, endilla gorí dhil goró. Endilla bela maijja dhil no. Mogor loi zendilla gorí dhil gorá foré, endilla gorí dhil gorí Rohingyar hók fafan. Tuñí no faile yó tuáñr nati futi óile komse kom azadi zindigi gorí fafan. Mogor dóilla uggúa Arkanor hókdar hoiyóre, oinno oinno koumor dóilla uggúa añctúa koum Arkanor zominor maze. Endilla uggúa Rohingya loi añctúa koum, háñttuwa koum zendilla Arkanor zominor hókdar. Rohingya uggúa endilla hókdar gorí kuwalaiyóre. Hé, Rohingyar hók faiyóre Arkanor zominot bosobas gorí farfan, azadi zindigi gorí farfan, kucíc gorí hoiddé. Endilla mela maijja onora zin hoór, hín age zaiyóre kiccú no zaibo bazi ókkol. Gail di fariba, galali gorí fariba, 1000 moto galali gorí fariba. Lekin hók añí hoiddé yián. Tuáñra nize hoiba de, Mogore maro. Moge de añárar zaga zomin hári loi féler. Mogottu hoité rasta ekkán no, 70 gán nille. Añára kúndiyore loi de zaga yián. Tarikot gile no fariba. Hé, zominot gile, larait gile no fariba. Insafot gile no fariba ítarar loi. Buijjó né? Wokto ibár maze zodi, hé, Rohingya koume nizore nize buziyóre, Mog loi zendilla gorí dhil gorá forer, héndilla gorí gorí, duniyar muúntu Mogor dhaidhar ókkol loi zai, Rohingya dhaidhar ókkol zai, ekkán agreement, ekkán saisuk, habsot no gorí, Mog Mog iín loi engguriyóre Mogó sáñt diya bóli do, bazi ókkol. Mogé zodi iín lagi no dódde óile, buzíba de, Moge Ruáingar hók doiyar bútottu no. Tóile Ruáinga to ki gora foribó de yián, Ruáingaye zano, Ruáingar alem ulama ókkole zane, Allah, Allar nobi hoiyé torika yián uore hámaká foribó. Buijjó né mor báiyain? Ar baró hoóidde aññí, ó Ruáinga ókkol, akérotti afsús goríba. Mog iíne honó dino asáni sáñte Ruáingar hók no dibó. Ar zendilla gorí Mogor loi dhil gora fore, Mogor loi milto, no milto hoóidde no, milo. Milibar ekkán torika asé, aññí zendilla yar age hoiyí, ekkán wada hát gorí, no manile ekcon loi fare de endilla ekkán decór muúntu, supar pawar decór muúntu zai, engorí.